Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya roibar 5 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhí. Arkan State-or bútore Butidong elakat mazé ARSA edde zalem Mog bagi loiyóre becá-becí mukabela ókkol soledde yíanor hóbor. Bangladec edde Indiyar bútore becá-becí ferecanir hálot ókkol soledde yíanor hóbor. Malaysiar ziyólot bondi gorí raikké dé endilla Rohingya ókkoloré ziyólottu eri dibolla bóli Rohingyar murobbi maa-baf ókkolor torfóttu Malaysiar hókumotor hañsé dorhás goijjé dé yíanor hóbor. Falastinor Gázar mamalaré bondó gorí zaibolla bóli Hamasor lidar edde Donald Trump loiyóre milamici óiye dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-ye Rohingyar right ar azadiré faibolla bóli zalem Mog bagi loiyóre Arkan State-or bútore dinottú dine jong ókkol gorí aiyér dé yíanor zoriya zalem Mog bagi ókkol becá-becí mosibotor hálotot edde ar ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Mondo ar Butidong elakat mazé ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre larái soledde íbat mazé endilla zalem Mog bagi 50 zonor uore foijjonto jahannamot foóñsai diyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla becá-becí hátiyar ókkol edde ar malamal ókkol ARSA-ye faiyé dé yíano ARSA riport mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé zalem Mog bagir lidar Tun Myat Naing-or torfóttu ARSA-ye Mog pablik ókkol dinottú dine dóriyoré mari félar en hoiyóre Mogor midiya ókkolot mazé riport gorí aiccé dé iín furafuri misá elzam ókkol ARSA-r uore diyóre tarár torfóttu hosúri ókkol dedde iín en hoiyóre ARSA-r torfóttu ofisiyal bafe sthetment ókkol bair goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Bormar Arkan State-or bútore asé dé Rohingya ókkol dinottú dine becá-becí ferecanir hálotot mazé táka forer hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-r riport. Bangladecór bútore asé dé Kákasori hoóde elaka yíanot mazé asé dé endilla Mog edde Cakma ókkole Indiyar polisi loiyóre Bangladecór bútore becá-becí zulúm ottasar ókkol edde gór ókkol duan ókkol báñgi suri fura diyé dé endilla mamala íinot mazé Indiyar torfóttu Mog Cakma ókkoloré furafuri sáñt diyé bóliyó Bangladecór hókumotor foren ministar Mastor Jahangir Alomor torfóttu ekcon loi zade endilla torika loiyóre hotá hoiyé dé yíanot mazé Indiyar Praim Ministar Modir hókumotor torfóttu inkar goijjé dé yíano Jomuna TV riport mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Bangladecór Kákasorir mamala íinot mazé Indiya cámil nái bóli hoi Indiyar torfóttu elan gorí aileyó Bangladecór hókumotor torfóttu edde siyasi dhái ókkolor torfóttu Kákasorir mamala yíanot mazé Indiya furafuri cámil tákonor zoriya mamala yían dhoóñr óiye bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Indiya edde Bangladec riport. Rohingya ókkol Bormar Arkan state or bútottu edde Bangladec Cox's Bazar kemp or bútottu beca beci dukkór hálotore bordac gorí nofaronor zoriya endilla nizor foranore basaibolla edde nizor femili ókkololla buli ham horos gorí zaibolla Malaysia musolman dec hísafe áñçar laine edde doriyar laine buth ókkol loiyóre beca beci duk hoctho gorí Malaysiar zobinot mazé foóñiccé dé endilla Rohingya ókkolore ehónor thaimot mazé Malaysiar hókumote ítarar torfóttu Malaysiar honó dokument nái dé edde, honó pasport edde viza nái dé yíanolla buli dinottú dine gereftar gorí gorí beca beci Rohingya ókkol 4 bosór, 5 bosór foijjonto ziyólot mazé bondi gorí raikké dé. Éçe bútore dabai ocúd ókkol gorí nofaronor zoriya kissú kissú manúic ókkol mara hádde yíanore ziyólor bútottu ekzon Rohingyaye ferecanir sáñte Arkan Rohingya Television News TV t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Malaysiar hókumotor torfóttu ziyólot mazé bondi gorí raikké dé endilla Rohingya ókkolore eri dibolla buli dec bidecót asé dé insaniyotor hókor dhái ókkole edde tarár maa baf, bái boin, bou fuain edde Rohingyar murobbi ókkolor torfóttu endilla Malaysiar hókumotor hañsé eri dibolla buli ferecanir sáñte dorhás gorí aiyér dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Rohingyar ferecanir riport. Falastínor Gázat mazé hátiyar dóijje dé dhái Hamasor torfóttu Amerikar president Donald Trump loiyóre Gázar mamalare ceasefire gorí zaibolla buli US president Donald Trumpor torfóttu Hamasore endilla corot diyé dé íinore Hamasor torfóttu accept goijjé dé yíanor zoriya Israilor torfóttu Gázat mazé bombari ar drone ókkol maredde íinore bondo gorí zaibolla buli US president Donald Trumpor torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Gázat mazé muúmikká Israilor zalem military ókkolor torfóttu bekanuni bombari gorédde óito gile US president Donald Trumpor torfóttu Israilor military ókkolor uore endilla duniyair sámne action loi zaibo buli hoiyé dé yíano Al Jazeera riport mutabek zana giyé. Aró endilla goto haliya Israilor torfóttu Gázat mazé ar hámela nogoríyum en hoiyóre riport ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyane aró endilla Falastínor 40,000 pablik manúic ókkole hána fani loiyóre duk fadde íin edde ar maramarit mazé zohóm faiyé dé endilla manúic íinore hospitalot mazé dabai ocúd ókkol gorí zaibolla buli UN or torfóttu Gázar manúic ókkololla modot ókkol goijjé dé yíano Al Jazeera riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Falastínor Gázar riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.